ydy cymryd gormod o bwyll yn beth da tywad. Ar yna hyb i, yndi. Achos os ydych chi'n rithro ac yn gwyllio, mae pethau'n digsaff o ddigwydd am ddrong i chi. So ydy cymryd pwyll trafod yn wirion o sydyn yn beth da gwch chi ddisidio. Os yw beth yn ei fyd i mewn salad hyn o bryd, ydy'n meddwl am y diarddel? Criw o bobl cef yn glan, ymlaen neu gilydd o dda, a wedyn ni'n goffo colli un. A fel, mae'n siŵr fel hyn ni'n goffo hedfan mas o'r nith. A fe, mae'n nhw gychwyn yn rhywle, ynta. Jyst gobeithio bod nhw'n gychwyn efo fi. Oedd yn ei digon da i sefyll mewn fi ddim yn gwybod. Mae'n gallu ynddo fi. Fi moyn y chance i mynd yn bellach. Fi ddim moyn bod gyntaf mas, yw'r gwir.